Can bulâ mè' ghun na' ghâjâ' 100. Pas aè. Sulaiman jhughân Jo'ang Zaini. Jhungè, mon pon. Talang Sulaiman. Ghibâ ka attas, toh. Bâdâ dimma, Ka' Riksan, Dhi? Sè èantos ta' ghellem dâteng salè KPU. Nèko tarètanna Suro sè dâri Makalimo. Tarètanna nèko sè dâri Kalimo. Andik. Nèko tarètanna dhika Suro. Talangkong dâ' Mama Samawiyah, jhughân Mama Ayu èngghâl ongghâ. Karena ka'dinto termasuk keluarga besar jhughân dâri Pangeran Bates, termasuk Nyonya Samawiyah. Miss Rama jhughân bâdâ Endik. Yuk. Arèya engko' cèthak bâdâ apana ma' berrâ', è? Dâ' enna' nondhu'. Hai, kalaghi, ya. Ta' langkong dâ' Bossa Putri Nirwana, Abang Sino, jhughân Abang Sunahwi, èngghâl ongghâ jhughân. È ka'dinto sponsor tunggal sè dâri Dhisa Kalimo'o. Pangantanna la obâ nyuting. È kemma? Beres, jâ. La palang, ya. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Berrâ' ka bulâ nèko. Jârèya tabâlik, bâ'na. Bâ'na jhâ' lang-nyellang. Lu dan jâllu, Gus. Arèya bâdâ sarkana, yâ. Lu nondhu' sarkana. Mon anèka la Sulaiman la bân Ju'ang Zaini Mafa. Tarètan sapopona Nyonya Samawiyah sè dâri Kalimo'o. Pancasona èyatorana longghu. Napa polè marè ta' marè torè ongghu. Nèko Sino, Bos Putri Nirwana. Sè dâri Pottrana jhughân padâ ongghâ. Tana Mèra jhughân padâ ongghâ langsar. Sulaiman, Sulaiman. Bilâ Suwanti Sareman. Satarètan lè ta' apancaran monisa. Bilâ satarètan along-polong, andi' karja soro kamontong. Dhu è kemma ta' mat arè, sè dâri Jhâbâ nèko. Biasa ini tantona mafa. Wak Sulaiman, sanandungan. Rowa Monisa. Andi, Wa Aji Osman, pon padâ. Along-polong katong sennung ngasaini. Satarètan, jhâ' apana carana, rowa padâ dângkar misrama. Rowa Monisa soro towana romana. Bilângnga massa sadhâjâna pola, anèko padâ apolong soro. Senneng bhunga tadâ' padâ misrama. Sapopona Nyonya Samawiya buru ètemmo. Masa? Ètemmo. Tangghâl 13 bulân 10, akarja surat wi. Bâdâ dimma sampèyan, bâdâ dimma? Rahmat Hari, anèka ponakanna bâdâ è panggung, Rahmat Hari. Mama Ayu tantona senneng, senneng. Napa polè bâdâ sè dâri Jhâbâ? Tarè ongghâ sampèyan ongghâ bâdâ. Rahmat Hari coro ongghâ anèka bâdâ ponakanna. Bâdâ ponakanna. Saini jhughân Sulaiman. Lo, Kamat Hari bâdâ dimma, è? Èkoca' tarètanna Buk Samawiya. Sanonto ghânèka buru anu pancasona. Rowa Ka' Seno jhughân padâ ngèrèm ka biuna. Yuk, kita goyang lagi, bro. Suro, Pangeran Bates. Pangeran Bates. Akaraja. Bâdâ biuna, bâdâ arè Kanjeng Doso, bâdâ ibu sayang Hotim. Napè polè Junawi apa Saputri tersanjung, arowa adu polong bersinama. Manèka suci mulai gelap bânnya' abidhâ adi. Pancasona padâ tombhâ. Sekian, terima kasih untuk sementara waktu. Karena nanti malam akan dilanjutkan dengan sang juru gelandang senior kami, Angling Dharma. Untuk sementara waktu, semua kerabat kerja, di antaranya Putri Indah Family bersama Sound System 45 Video Shooting ACC bersama Iva Record, dan juga dekorasi manten Putri Tersanjung, Putri Nirwana, Ning Safitri Ningsih Wahyuni, Angling Kusumo, mengucapkan bersambung.